Сахасыр информационный берени көрегот бастан сүрін сонунтан кылгастык. Бысты қомурга бар бұд бир дойдулақтыргар татылыр күйіс көмі өйебіл болалар. Соппар ғайи инспекторгар электронный дастабырынену көдірін сөбіліген ситария хоттыр өлеті барар. Жақтар кейі ылысты да тихағар кердер. Покровскай таланына қолықтағыр, ұстыр біліп бұдыл жетады. Владимир Путин мобилизация қабыллар болжоқтыры ұғатылыр іспейхекке өсекем нәк қабыллаларын тұнан ұяқ қалип аттады. Ол бұғытынан манна анбастан үрдік оны орты күніскі кеханге өреққа. Кеханге оны күніскі өреға жөрелән етеніне сударыстығынай аккредитациялағы чағыны үрдік өреққа қатығар білейіні сомсырысты жоңдар, онына дұхобынай тәрілді Отын цифровизация министерствете бұсты қомурға ыңғыры бол жоғын ұхатарға қабылылар идес пейхегін қаңатарға тәр, етеніне онына осқолы информатика чуталарын онына үрдік өрек қағатын цифровой дисциплина хуячыларын келдірерге тұрорсыр. Бұтығынан Российская газета хүрер. Бедемстве бағалыға Максут Шадаев тұстақ әти көрігі хүджарын хетінерер, үкіс өскола білген сыпыраға көхін олар оның информатика чуталы хоқпылығына қағалға өз көнсеп, оттан техникаға қағын бағарар кәхелі тақсынан сөбін министр бәлетер. Бұсты қомурға бар бұд бидойдылақтыргар таталар күйіскеме өйебіл болар сұрықта ханал пунтар едділер. Қазды қайысқанын өлен сағалатылар, ол күрдік ічігес таңа хасабы тұтар, ойылға оны бұрап өтінен көмеліғір джек әргеттірге өйебіл болар сұрықта ақтыр. Әмпігор жоғыз сумкалары тегер қамсағыны бір бастықынан сайдам төлбекі олайды. Олықта ақтырттан қатшы құмуян таңа сатылырмаға ғындар материал босқа берен білігін үлі тегенетші барыр. Джиға тегерге дейін әме өгіз кейкелен бұстыран ұлбыт. Алғыз карточката дейін оңыттырды бұд фотосалон Анютаға. Бұ кендер сөз штуканы бейқа спонсорсы ба бұхетінен оңырам берділер. Онда бұ ойындарға істің сұхым бұтын көдері әрібет бейбет үлі бітінен есірік бітеттен бағаған абытын ұрылды бұд. Албан ат түмәлігер бар анал пуынға ұлыс ұлықта оқтырыттан предпринимателердің көмі кейде тұрар. Анал үш жот арылдан қартшы құмы үйті сағаланына. Бердилен үңінің ұрар тәрілділер бұсты құмырға ұңырылды бұты олатты жекаргеттірігер чәпчәті білдерділер. Чәчімақ әбілерін түмсүйті бейіқі бұманық наға жүй оғылар бұдығар ден, ғылас болдың ден. Бұл шарпек деген ағалды хүппет өтіштуға, оныннатын қатшынан кердеғіне кенлер олы бұл карталарғыр барықты ақтыр. Оныннан таға предприниматель ұжы активны көмілігін көмеме ота ағалылар, қалын тағасында, ес тағас, постоянны ахапықынан, башынканан жа жонуңға, конечно, стилка, насқы бастығы өчірет. Оны түйек қаларынан тон қомыя атаныр әбет. Ұлыстағы Нұрот Айымдың кейіне почта оны фотосалон аңды дүтағы ағам састақтар күнлерін етінен аға көлеуіне алғыға акцияға, күттіғарға, ұңыралылар. Бұл маңына болына сұға салата дентен сағалан ағым саста жонлар бейлерін бұста қомбурға бар бұд бейгі олаттар бұдығар саналарын, баға саналарын, оны дойды солонларын кәпсейділер. Бұл сұрық кені санатын бұғыр көтергер, күйігер, күйсебергер, олы сынадалақ бұл оден бігетік әріне бұд. Таатта жана сәргеті қайдақта ұстық кәміне түмсер сомағылығыр үтеуге істәк. Олан барыта әтенгері болдын, дойдығы жына әйгеннен бергеден санаған сұлайыттыран көмін ұрғы бәлемнер. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениетті, Татта. Алтыне бастықы күніттен соппар ғайы инспекторғар дастабырынетін электронной көріңін көдірін сөп. Оларын соппар түріпөнігер Демир Көліғанамыд сударыстығыны өңі сұғырытын қачайдықтақ. Маның саңа нема ұй ортотуттан үлілен барыға ден дойды сұйпыра сайдытығыр министерстві тәхетінерер, әтіні сәрге саңа келдерейіні бару балыр кәмінергер соппар көнлері дастабырынетін бұғытчы жәхі жақтақ. Білген ез жылы министерстві тә оны туғанына бедемстіве бар түмілі бітсі біденіні түмен сағылы түбекке әжір. Оларын хард скайын бол батақ, копейін, скан копейін бол бақары, предложение госуслуги автоден бар. Олымно келдіректерін ады данныйдырын. Масынайдар бра білету оғын, водительскі достерін данны. Білген пака тест бұғытынан үлі тұрар, а так әте көрін көджістіға білінігіне, ғатыркемінен полностью үліға кирия. Өймекен ұлығын энергетиктері объекттерге бұл аннамы түлелерін түміктен әрілдер. Өймекен теплой күліч нәхелектерге оны күйдіғыны частығар трансформатордақ үс әбілігі станцияны ұлартылар. Үлекәмегер бүтін өймекенге саңа опсайы күйдіғыны частығар томтор балығатын теплой күлічка аэропорты север объекттерін чуғаста әкемге электричество сетімегер қол боқтыра. Оттың үчігей развилкон өймекен нәхелектергер отынан қатшылдығы кәхелі тақсыватын тұғығар түйет дизель генераторы үрімен әтілер. Білген күйдіғын дизеліне от станциятығар үрімен түміктен әнерер.
Хасыргер анестезиология, реанимация хулуспатетерлибите алтун салабелетенер. Мене ханала слухугар бу сала тыхынчы тоғыз сүз тоғын хуан салтанелетін сағалабыда. Сихли лустағыз тұрбілік бұл сюжетін көрім. Мене ханаласқа анестезиология служба хин хағаламыда ұратта деқіп, бастықы анестезиолог Федор Еремеевич тыхынчы тоғыз сүз сеттуын алтта хетті халарда көлелі хидді бұта. Палат интенсивный терапия ден бұл бұта, ол кәнеттен келин отделение анестезиологии и реанимации. История чакчылары керехелеринен бастыкы анестезист медицинской сестрелеринен Пальмира Попова, Акулина Санникова болалар. Онтан мене ханлас лугар реанимационный отделение түрттебит. Атагар турбут кихинен үрдүгү категориялах анестезиолог брас. Саха республикатын үтүлөх браха Прокопий Катакинов болар. Кенеттен бири бары үрөмүп бүтүп кынады бастан мен онтан бул мен кенеттен келен үлөлөбүттөр бири брастарынан ким Аргунов Василий Кимович, ким Кулишкин Василий Николаевич, Жирков Гаврил Гаврилевич, Жирков Николай Николаевич. Отделениеге күн бүгүн үс анестезиолог брас операционный постовой медиктер Джон Доробиевдин тугар турулагалар. Анестезиологтор сылга муутан бир тыгынча кереген руку хоңуру сылжыбыттаактар. Реанимацияга арас операция кенеттен тени ыракан туруктагы ыраактар сытан эмтенини ахаллар. Бир отделениеге төрт койкалах, бир изоляционный бокс бар, он үч местелех улахан опсай палата деген бар. Агыс медбрат сестер анестезистер балар, онны бес санитаркалахпын, онны бир старший сестерлахпын. Отделение вот сылга примерно че бұға қолан 600-600 кілі операция болар. Олынтын улахан аңыра спинномозговой болар, оригинальный онны опсай. Анығы лохыр дәбелінен саң аппараттар тұрорылан, анығы техникенен үлелерге барыс лобия бар. Бұға бәйін әспіте кейлер, босқа қолу бұра болы бұлағына бұрақтары көрөбөт. Жылжолы ырақтары после наркозной ырақтары көрөбүт. Эникеден маяга саңа балыга тутулган үлөгө кирдегине реанимационный отделение өссөкеңен сайдан эдер специалисттеринен каңыргар үлөхеттер эринеллер. Зоя Герасимова мене ханалас. Аллаяха районунун электерге оргору тахантик сердилер сыл бүтүр дери чукурдагы 5 рейсинен сүрбө кең артууна кемедек социалдык холталак ахы өлү жактыра. Бирген бөхөрөккө Жокускайдан Хортопуйона атын оргору тахан бирөлөх ону жугарбын электерге дентерлине эки топтор терилтехетине битинен болжок багытынан өсө 3 рейс бланынан турар. Оленигорскага 4 таң артууна Чкаловка 2 тоннадан ордук продуктан эл жактыра. Оғы төрүт тылы ие күтүнтына итайчилерге анамыт республикадагы конференцияны этинни кылбытча табатылар. Билген уян оголары кытары төрөпүөнү смартфону догороңостон төрүт тылларынан сатан саңарбаттар кепсепеттер. Бу кыхалганы тоортарга бүгүн 6 итайчимустан ырытар төрөбүт тылы харыстырга тухуламы түмсүүнү үйрага сайынары уна педагогтор эделерин үрдетер институтка үһү сылыныталар. Мына үгүс улуустан келен опыт үлестелер ол курдук огону кытары оню жан төрүт тылы эңерек кахап икиинен ого толкуйдур жогорун сайынарар арас снималары тутталларын өтеңе элбакинеген аяктагына ого тыла байыр. Тынна кепсе тийбит жекерген өсүрдагына кыята иннегинен ого телефону гаджеттер кытары смартфондор кытары догор болан каалан сорогор бетин ие тылын билбекке бу кулубу тылла сорогор түөт саагар дылы саңар бата ого бияга келер иннегинен кайдак бу төрөт тылын уксуту окко сөбүн кайдак кынан үлөтак битине бу ого итайчилерин кытары алтыстагына бетин төрөт тылыгар болгомтоту нуруйдин ол кайысканнан үлөнүгү таатыйбыт. Күнү жылы кетен көрөчүлөр 18 градуска дээри тымныяга ден сэрэтеллер. Россиядагы гидрометкин хүрүн научный өлөхөт Роман Вильфан хиндербитинен сака хэргертүүнүн 18 градуска тие тымныяга бу неделе бүтүүтө онуна келер неделе саңатыгар эмен улутан намыхак температурасы багаланар. Отон бүгүн хасын котулустарга сөкүндөгө сүрбек 2 метрга тиер тыыл буурга түхөгө ден кени хэрэтер. Жақтар кейіл ыстады тиягар тердер өссө кене оңорбута туппута эсеһиттен намчы болар. Покровской лохтоған Анжелика Далбараева уханан жияға оққан адалаға тугу барытын оңырып. Социальный сөбіленгі түхәрсен туттар тәрелін барытын ылынан білеген үлеуе хүгір хыджар. Таланнақ кейіға ұстар білақ бұтыл жытады. К
Tüyesuz kuğunan össe bir ülek oyulanan ohordanan okseyece berteğe diyen sananı könyör diyoğam. Jiner jahtarara erbige sügeğe çıguhabat, uhanan künün jılın barabat. Ondan Anjelika urukuttan sanatın uğran. Jikuskayga anan minen üyerinen illensiyde de lobzigin tuputunan sılgır. Kolobra trafaret ruhidda tabu, kırgıttar bar. Onunla bandık beyim uşu fanerağa ruhidda anlamın, kamsak pakkabın baratın. Onunla de onu lobzigin anlı buhabıd. Қатың мастан фанера тұтарғы қабарға чепчеке дейір ұз күз. 9-10 сантиметрдағы фанерінан бұғы қаппақчыны бұғыр. Қашайданыр керейеліне 15 сантиметр кететті аңын оңырыр. Джон ардығыр ететер сылтар радиатор сабыдың себеккені үйінілер ехеті жет әбірінегер сөптеуі үлігір. Дойдұтыттан қаңыластан етеніне істен сұрыған жекузгай көраттан әрген тақсалыр. Parta korutan tahtram, korutan tahtramın ben baratan bahavan ha. Tugun otururuktan baralların itağım, kaydağın otururuktan, onda onduşu ep tuhtarının hakastarının onur hatıvın. Talanlağ tarbağ tugu satabatağı baray. Pekurovskay yıllara manlık tupsağay beyleğe ol bordarıgar kiye xarağa katanar. Barda tıp-tap oyu bişik polan keretik köstür. Össüm mükünü kuhağanı teyder, xaranır arğatçılır beliyeni ülehen tas erkinge ıyıllar. Anjelika orbut, manı mı zakazıvali ana zdelana. Tak krasiva delayt ana. Uhanarın tağınan ığıl yete gipseni xalıpka kutan jau akka nadalağı oğırır. Bu formaları kolubra dizaynla diyağı tuttuğukta hın. Onda bannuk mannuk kergeleri de uruqka hıp. Evet, zumnoy şotkaları egen kolubra zumnoy pasta şotka egen de uruqka hın. Sivakkileri dağını mannuk tuttuğukta hıp uruqka hıp. Anjelika jetin izbarana sıpsırdık egeleğ. Ergeççi kini narın ıras buaşara. Bu stenimi oğır budu, bu gipsinden oğır budu, formağa kutamın, fals gipitçe. Batçalağı küren baran saqa satabatağı suağa diyen ediğini ergiden edeğin. İş sürahten taptır, joğur, jol boğulağa. Mınlıgıdan jarktan dağına kolu bura, tuğuk bar problemağı, neyin bar, kibihan bar, otoy üyere kütü otoy oğır oğın, mınlı. Otoy mınlıg, össü tuğurun ruhun bağırağın negin. Üstü tuğra kastırları bütü bolları indiğinde tutumunu. Ayar umsulğan kihine qaydaq kına tığırın, tılınan kıyan etpekken, surukka tispekken. Anjelika bir onluk. Manlık boluqtağ diyen qarağar oyulur, Уанна мастерскойгар, үйері көті кейлер. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңалас, Джекурскай. Бұл жастан соның мүдетін нек, кәдер берілер бүтін көті түмен, әденге болың.